Ministru Petróleu no Rekursu Minerais no Prezidente Autoridade Nasionais Minerais rejeita alegasaun husi La'o Hamutuk ne'ebé konsidera la iha transparénsia iha prosesu sensibilizasaun ba dezenvolvimentu setór mineiru iha rai-laran. Organizasaun naun-governamentál La'o Hamutuk lamenta ho prosesu sensibilizasaun husi Autoridade Nasionál Minerais ba atividade prospesaun no peskiza kona-ba dezenvolvimentu setór minerais iha rai-laran, iha ne'ebé sira konsidera la iha transparénsia, tanba komunidade sira la hetan esplikasaun detallu ba prosesu esplorasaun no efeitu ba komunidade sira iha futuru, nune'e La'o Hamutuk husu PDHJ atu halo fiskalizasaun ba prosesu ne'e. Hatán ba lamentasaun ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais no Prezidente Autoridade Nasionál Minerais rejeita ho alegasaun ne'e no esplika katak daudaun ne'e prosesu sira foin to'o iha faze prospesaun no peskiza, nune'e autoridade halo de'it sensibilizasaun bainhira rezultadu estudu hatudu área ne'ebé viavel, mak foin autoridade konsulta ho komunidade sira hodi esplika kona-ba esplorasaun no efeitu sira. Ministériu ho nia entidade sira hotu halo lisensiamentu, halo ninia servisu sira bazeia ba kódigu mineiru ka lei mineiru ninian no regulamentu sira ne'ebé mak iha. Ema ne'ebé maka hanoin diferente sira bele hanoin ba, maibé ami halo servisu tuir saida maka lei no regulamentu sira halo hela, hatudu hela. Komprende lai setór mineiru ne'e ne'e la'o hanusá, ne'e? La la'o hanusá. Loos, dala barak ANM tun ba baze, ita halo konsultasaun públiku, ou ita halo sosializasaun públiku. Entaun, konfunde tiha entre termus rua ne'e, konsultasaun no sosializasaun. Agora, iha etapa ida agora ne'e, ita iha hela etapa ida bolu prospesaun no peskiza. Prospesaun no peskiza. Ita halo hela lisensa ne'ebé ke ANM emite ba kompañia sira ka empreza sira para atu halo prospesaun no peskiza. Entaun, dala barak ita tun ba komunidade, ita halo sosializasaun ho komunidade sira-ne'e atu hato'o ba komunidade sira katak empreza ida-ne'e, ninia prezensa iha ita-boot ninia suku, iha ita-boot sira-nia aldeia ne'e, sira atu mai halo estudu, ne'e? Sira halo estudu, halo prospesaun no peskiza, sira seidauk halo buat seluk. Mas agora, wainhira kuandu progresu ka atividade ne'e la'o, mak kontinuasaun ne'e ba to'o ne'e iha faze ida ita bolu esplorasaun ka dezenvolvimentu mineiras, ne'e ita ko'alia kona-ba konsultasaun públika. Iha ne'ebé, iha ne'ebá maka ita husu komunidade sira-nia hanoin, husu rai-na'in sira-nia hanoin, husu líder lokál sira-nia hanoin, imi-nia hanoin oinsá kona-ba dezenvolvimentu ida-ne'e. Agora ema atu mai tau mákina hanesan ne'e, ema sei ke'e ita-nia rai hanesan ne'e, ema nia planu atu ke'e mak hanesan ne'e, aban-bainrua ema sei reabilita fila fali hanesan ne'e. Ne'e mak ita rona komunidade sira-nia hanoin. Mas agora ita iha hela faze ida, etapa ida ne'ebé ke inísiu hela, tanba ne'e maka dala barak tenke a par didi'ak ho situasaun, ho a par didi'ak ho oinsá ita jere setór ida-ne'e, ne'e ka? Tanba selae ita kahur tiha, kahur tiha fali buat sira-ne'e, konsultasaun, sosializasaun, sin, ne'e sei to'o iha ne'ebá, sei to'o iha ne'ebá. Tanba iha lisensa ambientál mós, kuandu ita fó lisensa ambientál, ita sempre buat sira-ne'e hatuur hela iha ita-nia lei, dekretu-lei kona-ba baze ambientál, ne'e ko'alia klaru hela kona-ba progresu sira. Ne'ebé saida maka agora autoridade, ANM hala'o, tuir hela saida maka lala'ok indústria ne'e ninia lala'ok, i tuir hela saida maka kódigu mineiru no mós lei ambientál sira haruka. Prontu, ida-ne'e opiniaun públiku husi ita-nia NGO, hanesan governu, hanesan autoridade ne'ebé ke liman governu ninian, ita konsidera buat sira hanesan ne'e mak ita hakarak, wainhira iha opiniões, iha hanoin husi públiku, husi NGO sira, husi komunidade sira, buat sira hanesan ne'e mak ita hakarak tebetebes, tanba ho hanoin katak wainhira ita simu input, ita simu komentárius husi ita-nia maluk sira, ne'e bele enrikese liután ita-nia koñesimentu, bele ajuda ita di'ak liután para atu jere ita-nia setór ida-ne'e ba ita hotu-hotu. Rekursu minerais ne'ebé daudaun iha prosesu prospesaun no peskiza atu halo esplorasaun mak hanesan manganés, mármore no seluk tan. Romualdo Neves, Benvinda Ximenes, GMN.